lo degree anayo uzawuthola ngayo amaphepha akhumshe xa evula umgqomo echola amaphepha kanti kokwabe kuba kwenziwe umuntu ozawugxotha ikati eleleziko bakhona abantu nikhona abazalwane so you can never sleep kuthetha umuntu phezu kwe-atmosphere yakho so xa singena ku-2026 sijika nezinto ezithethwe ngabantu abakubone ngoDisemba bakubona umhle ufike ekhaya beva nabawufikanga bawuthumele kupeyintiwe kwenziwa yonke into kuyavaleka bawuthumele baqonda kwela Kapa they need to disturb you kodwa simile namhlanje thina in collective as bishops and the father we speak over your atmosphere usekhona kodwa amen and every word we utter upon your atmosphere has got power to change things izinga linye likhe liwela phansi izinga linye linamandla izinga linye lento lenzayo noba uvando wena kodwa ikhonto enzekayo noba ubona into wena kodwa ikhonto enzekileyo I wish uba ungake uye kubantu abathakathayo uve bathini ngawe glory to Jesus bathini nangendawo ohamba kuyo uzawuva xa bexelelwa le ndawo ohamba kuyo ungayiyeki because siyakhohlwa kukufikelela kuyo ngenxa yale ndawo kuyo we speak upon your atmosphere kujika izinto usekhona amen now the bishop spoke here ethela kakhulu ngo-Isaac at the beginning uthi Isaac waba ngunyana kaAbraham wablesswa waphila ngeblessing katata wakhe wenzani bazalwane waphila ngeblessing talk to me when we are declaring we must work together we must talk because declaration sihamba mna nani siyasebenzisana waphila ngantoni uIsaac waphila ngeblessings zikayise kwenzeka something kuye eyenzeka utata wakhe wakwathi kwefikela indlala wemka kwilizwe akulo washiya iJerusalem okanye iKanana yakhe waya kuyiphutha usekhona kodwa amen xa efika phana wafika wathi inkosikazi wakhe ayingonkosikazi wakhe kodwa uThixo ohambe naye bakhona abazalwane wafika wangena kaMeleka kamvumela uba amngene unkosikazi wakhe wakhilekelwa ukuba if I touch this woman ndawuxabana noThixo glory to Jesus ekuxabana kwami noThixo kawunakala into eninzi konakale nakusikhokhelo sam as a king usekhona kodwa amen emveni koba ibhaqile kodwa akabizwe wayichaza the reason why enze ngaleyo ndlela leyo emveni koko kwanyanzeleka uba uAbraham abathandazele kanti kwangela xesha sekonakele izibeleko zabantu abathile apha ukhona amen konakele izibeleko because kuphansi kwachukunyiswa umuntu ongachukunyiswayo nikhona amen uba ucinga ba kusaphinda kushunyela kuyathethwa ngoqha declarations konakala ntoni wathethwa Abraham ekuthileni kwakhe savuleka izibeleko zenzani zaphila izibeleko xa uqala unyaka ka-2026 we speak a word upon the spiritual womb of this church at first. Glory to Jesus. Abanye bonjoyina sendihamba mna ngoku mhlawumbe ucinga ufuna nje ndikhwaze ndibhabhazele kanti no sendihamba mna ngoku we speak a word upon the spiritual womb sale church that le ndawo ibe embarrassed i-attendance yabantu abazaba khona ngo-2026 usekhona amen sivula isibeleko sale ndawo siconceive hallelujah into uThixo wayenza eFilipi akazoyiphinda kodwa uzayimultiply because ngoku sithethe ilizwe namandla elingaphezu kwamazwi wonke siyadeclarisha ngoku isibeleko sale bandla isibeleko sele libandla spiritual womb that produces abantu kuyawuza abantu ngoku abangcono kunabakhoyo kuyawuza abantu abazowusebenza kuyawuza abantu abathi sinento yonke into sifuna ilizwi elivela kuwe ngokheli egameni loyise nelonyana nelomoya wayingcwele makube njalo kweli bandla sivula isibeleko semali kweli bandla sivuleka isibeleko sabantu kweli bandla sivuleka isibeleko sezinto zonke masivuleke I speak a word as a bishop I say unto you church Ephata vuleka Ephata vuleka in the name of Jesus rise up and grow beyond the
talk of human beings rise up and grow beyond the level yeprayer yabo egameni loyise lonyana lelo moya engcwele bakube njalo. Once in that very same breath sivuna izibeleko ze-finances, the financial womb. As a member of this church namhlanje sithi kuye eFata wavalwa ukhwela ibhasi ezeKapa but namhlanje ufike kwenye indawo siyakuvula sithi vuleka namhlanje, vuleka namhlanje, vuleka namhlanje. Kwathethwa senangala isibeleko ungaproduce ulubheka imali ezingangabonanga nto yenza but namhlanje we speak a word, we say to your womb eFata vuleka, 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 vuleka. Wakhe izindlu ube nemoto sivula nemitshato. Glory to Jesus. Makuthathwe ngoku kungabe kujolajola, makuthathwe ngoku uzawufika ubhebhi tata emfondini. Ngicingile kulo nyaka ndifuna uvela kokwenu eFata. Sithini bazalwane? Igama elithi eFata lithi vuleka. Enza kanjani? Enza kanjani? My house of glory. Not in my life according now. I speak as a father lithi eFata. Ngoba usathana, okay? Ngoba umuntu ovalileyo usengcwabeni today. Uzawuphethuka esengcwabeni ngoba uyavuleka namhlanje. Vuleka. Vuleka. Vuleka bekubukele, vuleka bekugcine iminwe, vuleka bekujongile, vuleka bekhala amayeza, vuleka bezama izimbiza zabo. Vuleka, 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 vuleka. Egameni loyise vuleka, egameni lonyana vuleka, egameni kamangcwele vuleka, vuleka babe nomona, vuleka bade bayeke. Vuleka, vuleka. Makumi imoto kule ndawo xa kukhonjwa kude kuvaleke indlela kuba sikuvulile. Vuleka. Makubuye nabemkaya ngoba kuvulekile. Ngecawa makushuyiswane kusizwe enkonzo kule ndawo ohlala. Vuleka. Bonke abane-businesses vuleka. I-client base yakho mayigrowe to a level ongazange wayicinga nongazange wayithandazela. Vuleka. Vuleka wena. Vuleka. Vuleka. In my spirit kunento ethi andiunderstand le ndiyithethayo. Vuleka. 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 Le nto ndiyithethayo awunawukwazi uzenza ngokwakho. There must be somebody that works in the spiritual realm that can come and say vuleka. Vuleka. Uvalwe mbana sibuzi loo nto but vuleka. Besingekho xa uvalwa but sikhona ngoba vuleka. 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 Kutsho thina ngoku asingeni ndawo. Vuleka qha. Vuleka. Vuleka. Bave besekhaya ba hey intombi kabani unyana kabani. Glory to Jesus. Xa besiva bazama uthakatha kungathakatheki sikuvulile. IBhayibhile, behold, I have set an open door before you which no man can shut. The house of glory vulekani ngoba khona umnyango ovulekileyo kaThixo ovulekele nina. Xa ningena ku-2026 ningena with an open door. Vulekani ngoba namathamo phambi kwenu avulekile. Egameni loyise, egameni lonyana, egameni kaMoya Ngcwele. Namanxebo nawo ulinyazwe ngabantu bukade banceda. Phila nakuwo. Phila spiritually, phila mentally, phila emotionally. Once you are sick spiritually, emotionally and mentally, awukwazi ubheka phambili, awukwazi ucinga. We stand here to heal ingcinga zakho. Ingcinga zakho maziphiliswe. Uye kusola abantu abakukhulisileyo but kuphila ingcinga zakho ukuze uqhubeke nobomi. Into ekuconnecta kwizolo lakho is because awuphilanga. Wenzakele uyophisa ngenxa yabantu abakulimazayo. But today be healed. Phila. Banoxolo. Barelease. Bakhuphe
enhlizweni bakuhlumezile bakwenza lonto but wena bakukhulule ngoku phila xa ungena ku2026 sukungena ulimele sukungena uvuzisa sukungena nebruise ngena uphilile ingcinga zakho zosebenza phila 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 engqondweni phila emotionally phila ngegama likaYesu. Don't delay your miracle because ungafuna ukuphila. Don't delay your progress ngenxa yento ezayizolo. Izolo bekuyizolo namhlanje siya move on. Xa uza move on, the first thing to do, phila. Be healed. Vuleka. Phila. Vuleka. Phila. Ngeke ezenzekileyo before. Phila. Dlula kile kulekileyo izolo kuwe uphile ngoku. Wafika uThixo kuSamuel elila loSaul uyabuza kodwa ekubeni ulila loSaul ngoba mina uSaul ngimcekisile. Glory to Jesus. No, the reason why someone wayelila loSaul wayengamlileli yena in person but wayelilela investment yakhe because uSamuel wayeinvestile kuSaul emkhulisa cimba uzaba ikumkani engcono kanti uinveste kumuntu orongo wafika uThixo lilela a wrong investment. Ngizothi wena namhlanje uinvestile ngento zakho uinveste ngomphefumulo wainvesta ngeefeelings wainvesta ngeemotions wainvesta ngeresources ngokubuhlungu bambekile awukwazi ukuqhubekela but phila librakhamoshi kenelisa mantakamoshi ribakakamoshi yana o ribakamoshi kenelebo yana phila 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 and move on phila and move on phila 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 ukhona lokho lapha kule ndawo. If you're here, please come around. I want to touch you quickly. Ukhona lapha othi nilimele because la investa kumdorongo rakamoshe kendele bosana hori pakata bosaka lindele boseke boshiana hori pakaboshiana. It's a new season. It's a new day. It's a new dawn. But the first thing, phila. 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 We are dealing with your emotions. Phila. Libra kabosh lekendele bosanda. Mata kabosh. Phila. Be healed. The hand of the Lord is upon you. The hand of the Lord is upon you. Isandla senkosi siphezu kwakho. Isandla senkosi siphezu kwakho. Phila. Forgive that person and move on. Forgive and move on. Honor. Jesus. Ubomi bakho ngabanye abantu. Jesus. Jesus. Khulula inhliziyo yakho. Let go. Let go. Let go. Let go. Let go. Let go. The Lord is at work. uNkulunkulu uyakuphilisa. Phila. Siphiliswa ke-emotions bazalwane. When you are sick emotionally, kunzima move on. Ingqondo ayisebenzi kahle. Jesus. Phila. Phila, phila. Phila. When you forgive someone, you don't forgive by feeling. We know that you are still hurt, you feel kabuhlungu, but if you make a choice has got nothing to do with how you feel. Now you can choose while you are still feeling the pain, but to choose it, then that choice that you make heals you
and helps you to move on in life. We're still hurt, but we choose. So we know about rely on feeling to forgive us. So I am still hurt. But when I choose, it doesn't matter when it was. And move on. Once you forgive, then you are willing and able to move on. Sitting with a father. Thank you, Jesus. Be healed. Emotions, but today the Lord has revealed something that you are healing emotions. The house of glory. By house of glory, emotions is that strong. Jesus. Jesus. It's not everyone that came here that needed this. Jesus. Pila. Be healed. Yes, Lord. Pila. I come against an angel of darkness that is standing before you. Yes, Lord. And your healing. I remove it by power. I remove it by force. You are wearing white and white for peace. And the Lord allows you to enter in the new season peacefully. Pila. Abraham wathandaza zaphila izibeleko zabantu. Bishop Gobizembe ebambene Bishop Ncizula bathandaza ngo-2026 kwaphila emotions zabantu. Bangena ku-2026 umuntu ebengeke umceba Thixo awumbonanga idlalayo. Awuyazanga imini nongabikho ngayo. Imini yokuphila ke abanye bethu sihlukunyezwe si-family members zethu. Sekhona amen. Sihlukunyezwe ngabantu esizalwa nabo esikhula nabo kodwa uThixo today uthi this night xa uqala unyaka ngifuna ungene kahle. uMephibosheth ebekuthela ngaye kule ndawo into zakhe zazityiwa ngumalume khona embona njengomntwana ongenawubheka ndawo kodwa uThixo umzala umntaka khona uthi ndakagobizela xa kuthela ngoMephibosheth ngathi ndithathe wena ndibeke uNceza apha ndibeke uthi yena uzamthatha amkhuphe Lodibar. Uthi xa emchaza ndiqamba abashumayeli kodwa uthi xa emchaza uMephibosheth ngeyakhe indlela ambona ngayo umbona ehleli eLodibar enentshebe engatshevwanga. Usekhona amen. Umbona njani? Akatshevwanga akahoywanga kona kuthe awufika ilizwi kumkani kwavela abantu abamtshefa uhleli nabantu abamhoyanga bawufika ilizwi baqala baqonda ngiyokuqala masimtsheve ngoba uye palace uzahoywa ngabantu bekujongele phansi bengahoyanga ungabazi bangakwenzela izinto emveni kwelilizwi elithethweyo kule ndawo bazawuvela bezokulungiselela. Usekhona kodwa amen. Usekhona kodwa amen. Usekhona kodwa amen. Uyaphuma eLodibar namhlanje ngelizwi elithethwayo in collaboration by the bishops. Anshumayeli ngosimane ndithi nje ndiyaphekuza nje. Hallelujah. Isekhona. Hayi isekhona. iLodibar yindawo yabantu aba-underprivileged, yindawo yabantu abangahoywanga, yindawo yabantu abatyelwa izinto zikhona but zifihle kubo. But namhlanje ikhona iRhadeni ekrazukayo, ikhona ikhuselo lengcwele elikrazukayo. Abanye bagqunywe ikhephu nababonakali siyatyiwa into zabo ngabantu but namhlanje siyobaveza. Xa eqala u-2026 siyakuthini? Siyakuveza, siyakuvula, siyakuphilisa, siyakuveza, siyakuvula, siyakuvela ngoku nawe. This is your time. This is your season. Vela. Vela. Bengitshela ngecawe phaa kuthe emonzweni ndithi sikhula xa uthunywa phandle kumnyama kuthiwe ndiyabona. Hamba ndiyabona. Abantu abadala kodwa
yazi uhlele ndiyakubona hamba nawe uhambe uyangibona kodwa sesibadala ngqondo yakho wayengandiboni kodwa wayengathini ndiyabona usekhona kodwa amen namhlanje xa sigqiba kuveza sakunika ilizwi uba siyabona noma uyaphi siyabona and ungaya ngakwaba abantu bemosha impilo yakho ungabi nakhala labo this time ngoba ngoku uyabona ngoku wenakaliswe ngabo ngoba ungabona belingekho ilizwe lithe ndiyabona lobu uhambaphi ibhishophu uyakubona lokutheni okay scriptural. When I tell you something, I need to give you a verse. First Kings, I think chapter 5. Ugehazi. Yeah. Uyahamba. Ubona uNaamani ungathathwanga nto kuye. Uyalenqa, uyamqhwechwela. Uthi hey hayibo kaloku ni. Uncediwe pha ungathini uhamba nje kushiya kuba into iba nento. Ngoba he was willing kakade. Yeah. Wamnika. Xa efika ngaku Elisha uyazifihla izinto. Uyambuza uvelaphi. Gehazi uthi bengayanga ndawo umkhonzi wakho uthi inhliziyo yami ayihambanga nawe nakala xa ujikayo inhliziyo yami yokukhokhela ihamba nawe xa sisilingena ku-26 siyakubona ngena nyana siyakuthini ubhishophu uyakuthini kodwa ke funeka uyazi uba andisitsho namhlanje ngenyewe enxapheni ndabuyo uyakubona naxa uwenza amaqhinga kodwa ke basasifuni loo namhlanje asifuni ezi imali zodwa ubhishophu uyakuthini uyathini bishop uyakubona bamba nelagqwirha usaba bishop uyathini uyakubona naxa ugodo kusezilalini iyanqokulamza usaba bishop uyathini uyakubona ngoba inhliziyo yakhe ihamba nawe ngena ku-2026 unento ethi bishop uyandibona usekhona kodwa amen uyanthini bishop ma house of glory uyanthini bishop uyangibona bishop uyangibona bishop abanandenzathu uyangibona bishop abanandisandayo uyangibona bishop usekhona kodwa amen usekhona kodwa amen nikhona abazalwane hallelujah. Now Isaac, during the time of his father, utata wakhe wayenamaqula awayewombile, right? Amaqula wayewatheni awayewombile. Lamaqula ayemangaphi? Ayema-3, but namhlanje sizothetha ngamanye la, sifuna nje liyi-1. Amanye amabili amaqula wathi xa efuna ukwavuselela ngoba ngako kwabo kwavuka amafilisti nenhlanga zathi noche. Zathini? Noche. Inkomo ingazala umla ungekwavela ngawethu utata akasekho mfana uyihle akasekho. Kukho abantu abagade kubekho umuntu otshonayo bazotyilo zakokwenu. Wavuka uIsaac walwa xa esilwa wabafumana but kukho Eli athi xa ifika kulo nyamba nam kukho ntoni Eli uthe xa ezolithatha babuye umva abantu bamiyeka bathi hayi masimiyeke nako kwabo walithi igama wathi Eli yiRehoboth. Usekhona amen. We speak a word of faith upon you and we speak Rehoboth. Now igama elithi Rehoboth it means something that you did not work for, that is legally yours, but you just have to take it over. Now Rehoboth means a room for God's providence, right? Look at the season where you the provider singabulalekanga. Usekhona amen. The house of glory 2026 we say to you Rehoboth ungabulaleki kodwa bekhona insebenzo. Usekhona amen. Ube under immense providence of God, ube phansi kwensebenzo kaThixo ngumangaliso. Nezinto ebezikude nge5 years bazenzeke at Rehoboth ziyakhawuleza ukwenzeka. Komnyaka lo ungaphosi neyi1 Sunday ngoba sikuRehoboth season. Sikudani bazalwane?
uThixo provide ngendlela engaqhelekanga. We speak unusual miracles. We speak unusual favor upon you. Let the favor of God be upon you. Let the grace of God be upon you. Ngendlela engaqhelekanga. Imimangaliso ebisekude mayisondele. Yonke into engakwenzeka mayenzeke. Kawasithi Rehoboth, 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 Rehoboth. God's providence ngendlela engaqhelekanga. Kanoni? Ngendlela engaqhelekanga. uThixo uzakwenzani? Wa provide. Okay, thina siqhela uthetha abantu babengathi bavile kana bavanga. I had Bishop say ebethetha isithi uJacob wablesswa wamkephethe oil. Yeah. Naye noma lise wamkephethe intonga. Kwafuneka aye kumuntu onezinto. Xa efika lo muntu unezinto but into zakazandi. Kwafuneka umuntu oneblessing ongaphethanga nto. Xa ebamba kwanda. Xa etheni? Ayibamba. Sikunika iblessing engafunisa imali ngoku. Efuneka baqhawuza uhamba uyofika emntwini athi umuntu ukaduphi. Kudala ndifuna umuntu onjengawe because isandla sakho phezu kwento zami singubahluko zabanye. Usekhona amen. Hamba siyamdulula. Angofika. Hamba siyamdulula. Angofika kwaLabani. uLabani wakho ayinguyelo wawe enkomo, uLabani wakho ngoweteksi, uLabani wakho ngowetenders, uLabani wakho hayi manje sekhona kodwa hamba iyawubambe ekubambeni kwakho kuqapheleke. Wafika phethe intonga wagoduka enamakhosikazi amabili enemfuyo engaka. Abantu ozodibana nabo ngoku from kubo uzawuhlukana nabo. Ingaba yewe Nkosi mandi hlume ndibe ngoqaqathi ndisamele Diputhume konke lendawo ethi manithwale iziqhamo yiyo lebentela ngayo likhona kulo nyaka xakatha nenza kanjani Xakatha. uYesu ufike elwandle abafundi bakhe bani Nkosi sibuleke ubusuku bonke Oh yes Lord. asabamba nix kodwa at the sound of your voice sizakuya siyakundulula hamba awuzama nento bokwayizama yalunga ungathi hayi inyawo siyodaka ithi ngoku ngenxa bathethile odata usekhona hey linamandla izwe silithethayo libancedile abantu akunceda nawe nakulonyaka bambelela kulo ebethe Bishop lenawo nantoni esuke ithetha yenzeni zange yabakhona iwine engathethanga until umali yabaconvince umuntu ondivayo makaconvince abanye ba lento ithethwayo ukuzisebenze ibelieve. Hallelujah. Nikhona kodwa? Nikhona bazalwane? Nikhona bazalwane? Rehoboth. Sikubani? Rehoboth. Izinto zathini? Have you ever heard when we say we are in times where anything is possible? We now live in a realm where we know no impossibility. Asazi into engenakwenzeka ngoku. Asithini? Asazi lokwenzeka. No, ungaphindi uyazi ngoku into suba nezinto othi hayi noko lese ndayiyeka uThixo akafuni ungenzela zawubambelela kwesi siphila ngokwixesha apho we know no impossibilities. Asazi into uThixo angena kuyenza. Asithini? Asazi into uThixo akayenza. Ngo-2026 asithini? Asazi into uThixo akayenza. Khona a city that was built by Nimrod in the Bible wayibiza ngokuba yiRehoboth because wayesithi le ndawo yindawo apho khona abantu bakhona bezawubonelela nguThixo ngendlela angazange abonelele ngayo. Ngiyaba nami? Amen. Ikhona? Amen. wathi Rehoboth uThixo uzawubonelela abantu bakhe ngendlela angazange. Now izwi kaThixo linje. Amen. liseBhayibhelini kodwa xa lilapha lithi alisebenzi lifuna uba likhutshwe eBhayibhelini. Likhutshwa njani? Ngothethwa. Xa silideclare silinika into yoba malithini siyalivumela uba malisebenze. Namhlanje sithi ngoku
uRehoboth makaphume eBhayibhelini enzeka apha kuthi singeneli ukufa kuthiwa Rehoboth singaboni into thina Nkosi izwi lakho maliphume eBhayibhelini malize kuthi izwi lakho maliye kuthethwa nje Mike ngoku makalize kuthi silibone Bishop bazawungqina abantu kule season bazawuthi uThixo simbonile laa nto ibithethwa apha siyayiqala ngoku siyayibona iyathini ngoku Genesis 10 verse 11 and 1 Chronicles verse 1 to 48 a city that was built by Nimrod a place of a divine provision God's providing space nihleli ngokwindawo kaThixo apho abonelela khona nikhona blessings after a struggle blessings after suffering kule season ngokuThixo uthi kwanele ngoku kwinto enidlule kuzo uthi ngifuna ukunihlekisa these are two things it is Isaac igama elithi Isaac limina laughter xa sithetha ngoIsaac sithi kunihlekani nikwisizini yokuhleka number 2 sithi ngoIsaac waphinda wakompiqula walibiza Rehoboth it means ngoku kuboneleleka ngendlela uyothi ungathandazanga thoko ungathandazanga uqonda uyawuthi ngokuqonda ngoku hey andihamba kwenzeka ntoni uthi ke kuba ungumuntu uthi kudala ndiyithandazela le kodwa khange uyithandazele uThixo kunika izinto uthi ngoku wothukile usenze ngathi awothukanga ileyezekileyo kuzawubuya imithandazo yakudala eyayithandaza nakomakhulu bakho because eliqula elwalombayo ayilo lakhe lelikayise kubuya zonke into ezindala usekhona amen nihamba nami praise the Lord now a season and a space of breakthroughs now uEsau wamsikelela uJacob and he went kwispace apho khona for the first time wafumana inhlanganiso yasezulwini into yokuqala emayenzeke kuwe iba ne-encounter noThixo wale ndawo ibana ntoni i-encounter yinto ekwenza ukuba noba sowukhubekile ungakwazi uhamba because ucinga indlela uThixo kufikele ngayo kule ndawo kulula uhamba endaweni xa ungenanto epersonal omazi ngayo uThixo wendawo ingathi abandiva Bishop yabona endaweni once ube nento oyazi uba mna nafanele mntana apha nafika ningathi ezulwini apha but kwenzeka loo nto ube nento qomba le nto ikwenza sowukhubekile sowubone izinto uqomba engenxa yalaa nto encounter iba ne-encounter noThixo waloo ndawo ukuze noba kufika izinto uqomba ngenxa yalaa nto andikwazi uthini mazi uThixo uba uzandithini xa ndi-elsewhere nginobungqina obam ndilingqile le nto kesho uba uThixo ndimbonile ukhona House of Glory yimani ndimbuze mani ukhona umuntu othi aba ndimbonile uThixo ukhona apha andithi othi mna andithi nina ngoku othi ngandimbonile uThixo ukhona bisho ndixoleza kugqithela abantu umuntu othi uThixo ndimbonile ukhona apha akandithi hayibo ngakaphakamise umuntu othi ndimbonanga uThixo apha kule ndawo awukho kwabambonileyo awukho nakabangamboni